Bueno, gente, hoy tengo un vlog de vamos a ir a acampar con los pibes. No sé dónde ni nada. Ahora en breve vamos a ir a comprar las cosas, unos chorizos, una cosa de esa para hacer en una parrilla. Eso. Nos vemos cuando estemos comprando. Bueno, gente, ¿cómo andan? Ya compramos todo. Armé la mochila, miren. Llena, hasta arriba tiene de todo. Y compramos asado, chorizo, todo para llevar. Y ahora las 4 son las... Gire la cámara. Son las 2:15. Ahora a las 4 nos vamos. Y les grabo cuando estamos yendo, ¿no? Ella es la dueña de mi corazón. Hoy yo la voy a ver y voy a hablar de la verdad con ella. Hoy yo la voy a ver y voy a hablar de la verdad con ella. Hey, dile a tu padre que yo no quiero dinero, que yo tengo una riqueza si quieres tú. Si quieres casarme caso, vamos a intentarnos amarnos. Los grises están, a ver si se gira todo. Están para allá, están. A ver si se me para. No sé, pero fueron para allá. Hay que quitarle el coso. Ahora para allá. Bueno, estamos acá hace un buen rato ya. Estoy acá solo ahora, ya saben. Estoy haciendo el fuego y eso. Sin buzo es un calor de la puta madre. Tenemos el parlante al palo acá. Y aparte tenemos dos más. Estamos chill ahí, ya saben. Quiero decir, los gurises están pescando, están lejos, están. Opa, llegó mensaje. Ahora en breve voy a armar un mate, voy a tomar mate. Les muestro. Yo estoy tomando el mate. Tengo que poner la carne en la cosa esta como ahí, en la parrilla de una vez. Nada, eso. Nos vemos cuando tenga el mate. Ahora estamos acá haciendo el asado y eso. Bueno, asado, ahí estoy haciendo yo y nada, eso. Ya saben mi gente ahí, denle like y suscríbanse. ¿Quién es buscar? ¡Vela! ¿Qué? La tablita. Voy. Y al chorizo en breve ya le doy una vuelta. Ya le dieron vuelta chorizo, no, güey. Sí, por eso, pero no. En breve ya está. Por eso. Vuelta para comer. Claro. Y el cuchillo ya de paso. Sí, ya sé. Yo no me arrepiento de las cosas que he vivido, de los sueños derramados, de las noches de sudor. Entre tantas cosas, el camino me ha enseñado el pasado más terrible, que no haber sentido amor. Es lo que pasa si todavía estoy vivo, todavía respiro. ¿Cómo entregarme de nuevo en cada suspiro después de ti ya no hay... Acá espera que no se cague porque... Ay. Que no se cague, tipo de puta, que nos mata a todos acá. Sí, yo también. Un asesinato triple ese, puta, también. Autoeliminación. Se tira un lanzapapa, boludo. Granada de humo. Hola, gente. Ayer nos acostamos a dormir a las 1 por ahí. Y nos levantamos a las 8, 7. Y cuando me levanté ya no tenía carga en el celular, entonces no pude grabar, disculpen. Y nada, nos levantamos, tomamos unos mates y a las 10 nos fueron a buscar. Dormimos lo más bien, pasamos lindo. Se lo recomiendo. Recomiendo ir con amigos a acampar. Parece una linda idea. Y nada, ahí me están llamando. Y nada, les recomiendo eso, gente. No se olviden de suscribirse y darle a like. Nos vemos en otro video.